Good evening, ladies and gentlemen, and welcome to Heti TV's foreign language news broadcast. My name is Peter Gardosh, and first for the news in English. Israeli Prime Minister Yair Lapid met with representatives of the Arab communities in the northern Israeli city of Nazareth to motivate Israeli Arabs to go to the polls amid concerns about low Arab turnout in the elections due on the 1st of November. Lapid spoke to Ali Salem, the city's mayor, and 20 Arab council leaders about the importance of Arab society turning out to vote in next week's elections. The responsibility of Arab society for its fate is ultimately expressed by the fact that it is part of a democracy, said Lapid, according to a statement from his office. If its citizens did not go to the polls, they must understand that what they have been given over the past years will be taken away from them. They are voting for their lives, they are voting for partnership, he stressed. In next week's elections, Israeli citizens will go to the polls for the 5th time already in 3.5 years. Israeli opposition leader Benjamin Netanyahu said he hoped Russian President Vladimir Putin would change his mind about his expansionist ambitions and revealed he would consider supplying arms to Ukraine if he returned to power after the Israeli elections on the 1st of November. The remarks appear to mark a departure from the former Prime Minister's long-held position that Israel should remain neutral on Russia's invasion of Ukraine, given Israel's desire to preserve its room to maneuver to strike Iranian targets in Syria, whose skies are controlled by Moscow. Back in July, Netanyahu scolded the current government for creating a dangerous crisis with Russia after years of working to develop a considered, balanced and responsible relationship with the Kremlin. On the 245th day of the Russian-Ukrainian war, the Russian military exercise was one of the key topics. Russian President Vladimir Putin watched the Strategic Nuclear Forces exercise, which included multiple launches of ballistic missiles and maneuverable drones. Defense Minister Sergei Shoigu told Putin that the maneuvers simulated a high-powered nuclear strike in response to a suspected nuclear attack on Russia. The Kremlin said in a statement that all the exercises had been completed and all missiles had hit their targets. Ukraine's Defense Minister Oleksiy Reznikov said on Wednesday he did not believe Vladimir Putin would use nuclear weapons despite Putin's repeated warnings that Russia has the right to defend itself with any weapon in its arsenal, which includes the world's largest nuclear arsenal. The German federal government would no longer classify cannabis as an illegal drug and would strictly regulate the market for the psychoactive drug, as was announced in Berlin on Wednesday. Outlining the principles of the planned legislation, Health Minister Karl Lauterbach said that the approach based on treating cannabis as an illegal drug, meaning banning its cultivation, sale and consumption, was failing because of the growing consumption, the expansion of the black market and the increase in the active substance content. New solutions are therefore needed, said the minister, stressing that the Dutch model cannot be followed because it combines all the disadvantages of liberal regulation. It is important to find the money to solve the problems caused by the climate and water crises. According to economic calculations, $1 invested can save us about $6 in future energy, said János Áder at the preparatory meeting for next year's UN Water Conference in New York. The former president, who chairs the board of trustees of the Blue Planet Climate Foundation, was speaking at the World's Body headquarters. He pointed out that the climate and water crises are already here because although we have tried, we have failed to prevent it. Adapting to it requires goal, regional and local data, from changes in rainfall to assessing the state of surface water to recording network losses to see the scale of the problem, what needs to be done and the resources needed. The UK is facing a deep economic crisis, said Rishi Sunak in his first official statement as Prime Minister. The new British Prime Minister, who was appointed by King Charles III on Tuesday, said in a speech outside his Downing Street office after an audience at Buckingham Palace that his predecessor Liz Truss had made mistakes. Sunak said it was not that Truss wanted to stimulate growth in the British economy, it was a noble goal, but that mistakes were still made. These were not caused by malevolence, but they were mistakes nonetheless, the British Prime Minister said. Liz Truss resigned last Thursday after a largely unfunded tax cut program caused a huge market upheaval. The worsening humanitarian crisis in Myanmar has been warned by the UN Special Envoy for Myanmar at the UN headquarters in New York. Noeleen Heyzer underlined that more than 13.2 million people in the Southeast Asian country of 55 million are food insecure, 1.3 million are displaced, and the junta, which came to power 2 years ago in a coup,
has not stopped its brutal crackdown on the population. In his speech, Kaiser reported on his visit to Myanmar in August, during which he met the junta leader, General Min Aung Hlaing. He told him that the UN expected Myanmar to return to civilian rule. The people want change, they don't accept the arms control, the envoy said. And finally, for the weather, we can expect milder than seasonal average weather over the weekend. Sunday will be sunny, with a chance of fog and overcast. The temperatures will average around 7 to 12 degrees Celsius in the morning and 15 to 21 degrees Celsius in the afternoon hours. For further information, please visit our websites at www.hettytv.com or breuerpress.com. So much for the news in English, and now we continue with the news in German. Schönen guten Abend, liebe Zuschauer. Mein Name ist Peter Gardosch und nun zu den Nachrichten auf Deutsch. Israelischer Ministerpräsident Yair Lapid traf sich mit Vertretern der arabischen Gemeinden in der nordisraelischen Stadt Nazareth, um die israelischen Araber angesichts der Besorgnis über die niedrige arabische Wahlbeteiligung bei den am 1. November anstehenden Wahlen zu motivieren, zur Wahl zu gehen. Lapid sprach mit Ali Salem, dem Bürgermeister der Stadt, und 20 arabischen Ratsmitgliedern darüber, wie wichtig es ist, dass die arabische Gesellschaft bei den Wahlen in der nächsten Woche zur Wahl geht. Die Verantwortung der arabischen Gesellschaft für ihr Schicksal kommt letztlich darin zum Ausdruck, dass sie Teil einer Demokratie ist, sagte Lapid, laut einer Erklärung seines Büros. Wenn die Bürger nicht zur Wahl gehen, müssen sie verstehen, dass das, was ihnen im vergangenen Jahr gegeben wurde, ihnen wieder genommen wird. Sie wählen für ihr Leben, sie wählen für die Partnerschaft, betonte er. Bei den Wahlen in der kommenden Woche werden die israelischen Bürger zum 5. Mal bereits innerhalb von 3,5 Jahren an die Urne gehen. Der israelische Oppositionsanführer Benjamin Netanyahu sagte, er hoffe, dass der russische Präsident Wladimir Putin seine Meinung über seine Expansionsbestrebungen ändern werde und ließ verlauten, dass er Waffenlieferungen an die Ukraine in Betracht ziehen würde, falls er nach den israelischen Wahlen am 1. November an die Macht zurückkehren sollte. Die Äußerungen schienen eine Abkehr von der seit langem vertretenen Position des ehemaligen Premierministers zu markieren, dass Israel in Bezug auf die russische Invasion in der Ukraine neutral bleiben sollte, da Israel seinen Handlungsspielraum wahren möchte, um iranische Ziele in Syrien anzugreifen, dessen Luftraum von Moskau kontrolliert wird. Bereits im Juli schimpfte Netanyahu über die derzeitige Regierung, die eine gefährliche Krise mit Russland heraufbeschworen habe, nachdem sie jahrelang daran gearbeitet habe, eine überlegte, ausgewogene und verantwortungsvolle Beziehung zum Kreml zu entwickeln. Am 245. Tag des russisch-ukrainischen Krieges war die russische Militärübung eines der Hauptthemen. Der russische Präsident Wladimir Putin verfolgte die Übung der strategischen Nuklearstreitkräfte, die mehrere Starts ballistischer Raketen und manövrierfähiger Drohnen umfasste. Verteidigungsminister Sergei Shoigu erklärte Putin, dass die Manöver einen nuklearen Hochleistungsschlag als Reaktion auf einen vermuteten nuklearen Angriff auf Russland simulierten. In einer Erklärung des Kremls hieß es, alle Übungen seien abgeschlossen und alle Raketen hätten ihre Ziele getroffen. Der ukrainische Verteidigungsminister Oleksiy Reznikov sagte am Mittwoch, er glaube nicht, dass Wladimir Putin Atomwaffen einsetzen werde, obwohl Putin wiederholt gewarnt habe, dass Russland das Recht habe, sich mit jeder Waffe aus seinem Arsenal zu verteidigen, zu dem auch das größte Atomwaffenarsenal der Welt gehöre. Die deutsche Bundesregierung will Cannabis nicht mehr als illegale Droge einstufen und den Markt für die psychoaktive Droge streng regulieren, hieß es am Mittwoch in Berlin. Gesundheitsminister Karl Lauterbach sagte zu den Grundsätzen der geplanten Gesetzgebung, dass der Ansatz, Cannabis als illegale Droge zu behandeln, das heißt Anbau, Verkauf und Konsum zu verbieten, angesichts des steigenden Konsums, der Ausweitung des Schwarzmarktes und der Zunahme des Wirtschaftsgehaltes nicht mehr funktioniert. Deshalb sind neue Lösungen gefragt, sagte der Minister und betonte, dass das niederländische Modell nicht übernommen werden kann, da es alle Nachteile einer liberalen Regulierung in sich vereint. Es sei wichtig, das Geld für die Lösung der durch die Klima- und Wasserkrise verursachten Probleme aufzubringen. Den wirtschaftlichen Berechnungen zufolge könne ein investierter Dollar uns etwa $6 an künftigen Schäden ersparen, sagte Janusz Ader bei einem Vorbereitungstreffen für die UN-Wasserkonferenz im nächsten Jahr in New York. Der ehemalige Präsident, der den Vorsitz des Kuratoriums der Blue Planet Climate Foundation innehat, sprach am Sitz der Weltorganisation. Er wies darauf hin, dass die Klima- und Wasserkrise bereits da ist, denn wir haben es zwar versucht, aber nicht geschafft, dies zu verhindern.
Um sich darauf einzustellen, sind globale, regionale und lokale Daten erforderlich, von Veränderungen der Niederschläge über die Bewertung des Zustandes der Oberflächengewässer bis hin zur Erfassung von Netzverlusten und das Ausmaß des Problems, die erforderlichen Maßnahmen und die benötigten Ressourcen zu erkennen. Das Vereinigte Königreich befindet sich in einer tiefen Wirtschaftskrise, sagte Rishi Sunak in seiner ersten offiziellen Erklärung als Premierminister. Der neue britische Premierminister, der am Dienstag von König Karl III. Ernannt wurde, sagte in einer Rede vor seinem Büro in der Downing Street nach seiner Audienz im Buckingham Palace, dass seine Vorgängerin Liz Truss Fehler gemacht habe. Sunak erklärte, es sei nicht so, dass Truss das Wachstum der britischen Wirtschaft ankurbeln wollte, denn das sei ein edles Ziel, aber es seien Fehler gemacht worden. Diese seien nicht durch Böswilligkeit verursacht worden, aber es waren dennoch Fehler, so der britische Premierminister. Liz Truss war am vergangenen Donnerstag zurückgetreten, nachdem ihr weitgehend ungedecktes Steuersenkungsprogramm die Märkte in Aufruhr versetzt hatte. Die UN-Sonderbeauftragte für Myanmar hat im UN-Hauptquartier New York vor der Verschärfung der humanitären Krise in Myanmar gewarnt. Nolin Kaiser betonte, dass mehr als 13,2 Millionen Menschen in dem südostasiatischen Land mit 55 Millionen Einwohnern in Ernährungsunsicherheit leben, 1,3 Millionen sind vertrieben und die Junta, die vor 2 Jahren durch einen Putsch an die Macht kam, hat ihr brutales Vorgehen gegen die Bevölkerung nicht eingestellt. In seiner Rede berichtete Kaiser über seinen Besuch in Myanmar im August, bei dem er den Junta-Chef General Min Aung Hlaing traf. Er sagte ihm, dass die UNO von Myanmar die Rückkehr zu einer zivilen Regierung erwarte. Die Menschen wollen einen Wandel, sie akzeptieren die Kontrolle durch die Armee nicht mehr, sagte der Gesandte. Und schließlich zum Wetter für das Wochenende ist milderes Wetter als im Jahresdurchschnitt zu erwarten. Am Sonntag sind Sonnenschein, Nebel und Bewölkung ebenfalls möglich. Die Temperaturen werden im Durchschnitt zwischen 7 und 12 Grad am Morgen und zwischen 15 und 21 Grad am Nachmittag liegen. Für weitere Nachrichten besichtigen Sie bitte unsere Webseiten www.ttv.com sowie www.breuerpress.com. Ich bedanke mich für die Aufmerksamkeit und nun zu den Nachrichten auf Französisch. Bonjour à tous et bienvenue à ITV. Je m'appelle Peter Gardosh et ce sont les titres en français. Le premier ministre israélien Yair Lapid a rencontré des représentants de la communauté arabe dans la ville de Nazareth, située dans le nord d'Israël, afin de motiver les Arabes israéliens à se rendre au bureau de vote. L'éventualité d'une faible participation des membres de la communauté arabe aux élections du 1er novembre suscitant des inquiétudes. M. Lapid s'est entretenu avec Ali Salem, le maire de la ville, et 20 responsables municipaux arabes pour insister sur l'importance de la participation de la communauté arabe aux élections de la semaine prochaine. La responsabilité assumée par la société arabe dans sa propre destinée s'exprime finalement par le biais de son appartenance à cette démocratie, a-t-il indiqué selon le communiqué de son bureau. Si ces citoyens ne vont pas voter, ils devront comprendre que ce qui leur a été accordé l'année dernière leur sera repris. Vous votez pour vos vies, vous votiez pour le partenariat, a-t-il ajouté. À l'occasion des élections de la semaine prochaine, les citoyens israéliens se rendent aux urnes pour la 5e fois en 3 ans et demi. Le chef de l'opposition israélien Benjamin Netanyahu a déclaré qu'il espérait que le président russe Vladimir Poutine remettra en question ses initiatives expansionnistes. Il a révélé qu'il réfléchirait à livrer des armes à l'Ukraine s'il revenait au pouvoir au lendemain des élections du 1er novembre. Ces propos semblent marquer un changement dans le positionnement de longue date qui avait été adopté par l'ex-chef premier ministre qui avait estimé que l'État juif devait conserver une plus grande neutralité face à l'invasion de l'Ukraine par la Russie afin qu'Israël conserve sa liberté de mouvement dans le ciel syrien, espace aérien contrôlé par Moscou, où l'armée israélienne frappe régulièrement des cibles liées à l'Iran. Au mois de juillet, M. Netanyahou avait fortement critiqué le gouvernement actuel qui, selon lui, était en train de déclencher une crise dangereuse avec la Russie, alors que lui-même avait œuvré dans des années durant à développer une relation mesurée, équilibrée et responsable
avec le Kremlin. Le 245e jour de la guerre entre la Russie et l'Ukraine a été marqué par un exercice militaire russe. Le président russe Vladimir Poutine a assisté à l'entraînement des forces de dissuasion stratégique nucléaire qui comprenaient des multiples lancements de missiles balistiques et de drones manœuvrables. Le ministre de la Défense Sergei Shoigu a indiqué à M. Poutine que les manœuvres simulaient une frappe nucléaire de grande puissance en réponse à une attaque nucléaire présumée contre la Russie. Selon le communiqué du Kremlin, tous les exercices ont été menés à bien et tous les missiles ont atteint leur cible. Le ministre de la Défense ukrainien, Alexei Reznikov, a déclaré qu'il n'estimait pas que Vladimir Poutine envisageait d'avoir recours à des armes nucléaires, même si M. Poutine a rappelé à plusieurs reprises que la Russie avait le droit de se défendre avec n'importe quelle arme de son artillerie, comprenant notamment le plus grand arsenal nucléaire du monde. Selon une annonce faite mercredi à Berlin, le gouvernement fédéral allemand ne classera plus le cannabis comme une drogue illégale et réglementera strictement le marché de ces produits psychoactifs. Exposant les principes de la législation proposée, le ministre de la Santé, Karl Lauterbach, a expliqué que l'approche fondée sur le traitement du cannabis comme une drogue illégale, c'est-à-dire l'interdiction de sa culture, de sa vente et de sa consommation, n'était pas vraiment efficace. La consommation est en hausse, le marché noir se développe et la teneur en substances actives augmente. De nouvelles solutions sont donc nécessaires, a indiqué le ministre, soulignant que le modèle néerlandais ne pouvait pas être suivi étant donné qu'il cumule tous les inconvénients d'une réglementation libérale. À la réunion préparatoire de la Conférence des Nations Unies sur l'eau qui se tiendra l'année prochaine à New York, János Áder a indiqué qu'il était important de trouver l'argent nécessaire pour résoudre les problèmes causés par les crises du climat et de l'eau. Selon les calculs économiques, $1 investi peut nous épargner environ $6 de dommages futurs. L'ancien président qui préside le conseil d'administration de la Fondation Planète Bleue pour le climat est intervenu au siège de l'Organisation mondiale. Il a souligné que, je cite, « La crise du climat et de l'eau est déjà là parce que, bien que nous ayons essayé, nous n'avons pas réussi à la prévenir. » Fin de citation. Pour s'y adopter, il faut disposer de données mondiales, régionales et locales, qu'il s'agisse de l'évolution des précipitations, de l'évaluation de l'état des eaux de surface ou de l'enregistrement des pertes des réseaux, afin de connaître l'ampleur des problèmes, les mesures à prendre et les ressources nécessaires, a-t-il précisé. Dans sa toute première déclaration officielle en tant que Premier ministre, Rishi Sunak a affirmé que le Royaume-Uni était confronté à une crise économique profonde. Le nouveau Premier ministre britannique, nommé mardi par le roi Charles III, a également indiqué dans un discours prononcé devant son bureau de Downing Street, après une audience au palais de Buckingham Palace, que sa prédécesseur Liz Truss avait fait des erreurs. M. Sunak a estimé que le problème n'était pas que Mme Truss voulait stimuler la croissance de l'économie britannique, ce qui est un objectif noble, mais qu'entre-temps, des erreurs ont été commises. Ces erreurs n'étaient pas dues à des mauvaises intentions, mais elles n'en étaient pas moins des erreurs, a précisé le Premier ministre britannique. Liz Truss a démissionné jeudi dernier après que son programme de déduction des impôts, en grande partie non provisionné, a provoqué un véritable cataclysme du marché. Au siège des Nations Unies à New York, l'envoyé spécial des Nations Unies pour le Myanmar a mis en garde contre l'aggravation de la crise humanitaire au Myanmar. Noeleen Heyzer a souligné que dans ce pays d'Asie du Sud-Est de 55 millions d'habitants, plus de 13,2 millions de personnes étaient sous-alimentées, 1,3 million de personnes ont dû quitter leur foyer et que la junte militaire arrivée au pouvoir il y a 2 ans par un coup d'État ne cessait de réprimer brutalement la population. Dans son discours, Mme Heyzer a fait le point sur sa visite au Myanmar en août, au cours de laquelle elle a rencontré le chef de la junte, le général Min Aung Hlaing. Elle lui a indiqué que l'ONU s'attendait à ce que le Myanmar revienne à un gouvernement civil.
Le peuple veut du changement. Il n'accepte pas la mainmise de l'armée, a souligné l'envoyé spécial. Et finalement, pour le météo, pendant le week-end, le temps sera doux pour la saison. Dimanche, le soleil sera au rendez-vous, mais du brouillard et du nuages brumeux se sont également prévus. Les températures moyennes évalueront entre 7 et 12 degrés le matin et entre 15 et 21 degrés dans l'après-midi. Pour encore plus d'actualités, visitez nos sites internet attv.com et broyapresse.com. Merci de votre attention et maintenant, les nouvelles en espagnol. Buenas noches, damas y caballeros, y bienvenidos al programa de noticias en idiomas extranjeros de ETV. Mi nombre es Peter Gardos y estas son las noticias en español. El primer ministro israelí Yair Lapid se reunió con representantes de la comunidad árabe en la ciudad de Nazaret, al norte de Israel, para motivar a los árabes israelíes a acudir a las urnas en medio de la preocupación por la escasa participación árabe en las elecciones previstas para el 1 de noviembre. Lapid habló con Ali Salem, alcalde de la ciudad, y con 20 líderes del Consejo Árabe sobre la importancia de que la sociedad árabe se presente a las elecciones de la próxima semana. La responsabilidad de la sociedad árabe por su destino se expresa en última instancia al formar parte de una democracia, indicó Lapid según un comunicado de su oficina. Si sus ciudadanos no salieron a votar, deben entender que se les quitará lo que se dio el año pasado. Están votando por sus vidas, están votando por la asociación, subrayó. En las elecciones de la próxima semana, los ciudadanos israelíes acudirán a las urnas por quinta vez en 3 años y medio. El líder de la oposición israelí, Benjamin Netanyahu, expresó su esperanza de que el presidente ruso Vladimir Putin cambiará de opinión sobre sus ambiciones expansionistas y reveló que consideraría el suministro de armas a Ucrania si volviera al poder tras las elecciones israelíes del 1 de noviembre. Estas declaraciones parecen suponer un alejamiento de la postura mantenida durante mucho tiempo por el ex primer ministro, según la cual Israel debería permanecer neutral ante la invasión rusa de Ucrania, dado el deseo de Israel de preservar su margen de maniobra para atacar objetivos iraníes en Siria, cuyos cielos están controlados por Moscú. Ya en julio, Netanyahu regañó al actual gobierno por crear una peligrosa crisis con Rusia tras años de trabajar para desarrollar una relación considerada, equilibrada y responsable con el Kremlin. En el día 245 de la guerra ruso-ucraniana, el ejército militar ruso fue uno de los temas clave. El presidente ruso Vladimir Putin presenció el ejército de las fuerzas nucleares estratégicas, que incluyó múltiples lanzamientos de misiles balísticos y drones de maniobra. El ministro de Defensa Sergei Shoigu explicó a Putin que las maniobras simulaban un ataque nuclear de gran potencia en respuesta a un supuesto ataque nuclear contra Rusia. El Kremlin afirmó en un comunicado que todos los ejércitos habían concluido y que todos los misiles habían alcanzado sus objetivos. El ministro de Defensa ucraniano, Oleksiy Reznikov, dijo el miércoles que no creía que Vladimir Putin fuera a utilizar armas nucleares, a pesar de las repetidas advertencias de Putin de que Rusia tiene derecho a defenderse con cualquier arma de su arsenal, que incluye el mayor arsenal nuclear del mundo. El gobierno federal alemán dejará de clasificar el cannabis como droga ilegal y regulará estrictamente el mercado de la sustancia psicoactiva, según se anunció el miércoles en Berlín. Al esbozar los principios de la legislación prevista, el ministro de Sanidad Karl Lauterbach afirmó que el enfoque basado en el tratamiento del cannabis como droga ilegal, es decir, la prohibición de su cultivo, venta y consumo, estaba fracasando debido al creciente consumo, la expansión del mercado negro y el aumento del contenido de sustancias activas.
Por lo tanto, se necesitan nuevas soluciones, dijo el ministro, subrayando que no se puede seguir el modelo holandés porque combina todas las desventajas de la regulación liberal. Es importante encontrar el dinero para resolver los problemas causados por las crisis del clima y del agua. Según los cálculos económicos, $1 invertido puede ahorrarnos unos $6 en daños futuros, dijo Janos Ader en una reunión preparatoria de la conferencia de la ONU sobre el agua que se celebrará el próximo año en Nueva York. El expresidente de Hungría, que preside el patronato de la Fundación Climática Planeta Azul, intervino en la sede del organismo mundial. Señaló que la crisis del clima y del agua ya está aquí porque, aunque lo hemos intentado, no hemos conseguido evitarla. Adaptarse a ella requiere datos globales, regionales y locales, desde los cambios en las precipitaciones hasta la evaluación del estado de las aguas superficiales, pasando por el registro de las pérdidas en la red para ver la magnitud del problema, lo que hay que hacer y los recursos necesarios. El Reino Unido se enfrenta a una profunda crisis económica, dijo Rishi Sunak en su primera declaración oficial como primer ministro. El nuevo primer ministro británico, que fue nombrado por el rey Carlos III el martes, dijo en un discurso a la salida de su despacho de Downing Street tras una audiencia en el Palacio de Buckingham que su predecesora Liz Truss había cometido errores. Según Sunak, el problema no es que Truss quisiera estimular el crecimiento de la económica británica, ya que ese era un noble objetivo, sino que cometió errores. Estos no fueron causados por la malevolencia, pero fueron errores de todos modos, dijo el primer ministro británico. Liz Truss dimitió el jueves pasado después de que su programa de recortes fiscales, en gran medida sin financiación, provocará una gran agitación en el mercado. La enviada especial de la ONU para Myanmar advirtió del agravamiento de la crisis humanitaria en este país en la sede de la ONU en Nueva York. Nolen Heiser subrayó que más de 13.2 millones de personas del país del sureste asiático de 55 millones de habitantes sufren inseguridad alimentaria, 1,3 millones están desplazadas y la Junta, que llegó al poder hace 2 años mediante un golpe de Estado, no ha detenido su brutal represión contra la población. En su discurso, Heiser informó de su visita a Myanmar en agosto, durante la cual se reunió con el líder de la Junta, el general Min Aung Hlaing. Le dijo que la ONU esperaba que Myanmar volviera a tener un gobierno civil. El pueblo exige cambios, no está dispuesto a aceptar el régimen militar, dijo la enviada. Finalmente, por el tiempo, para el fin de semana se espera un tiempo más suave que la media estacional. El domingo será soleado con probabilidad de niebla y nublado. Las temperaturas rondarán los 7 y 12 grados por la mañana y los 15 a 21 grados por la tarde. Para más noticias, visite nuestras páginas web www.hetitv.com o www.broyerpress.com. Muchas gracias por su atención y ahora seguimos con las noticias en hebreo. שלום וערב טוב, כאן ציפי בוכמן וילדבאום עם החדשות בעברית. ראש הממשלה יאיר לפיד נפגש עם נציגי יישובים ערביים בעיר נצרת בצפון ישראל כדי לעודד את ערביי ישראל ללכת לקלפי על רקע חששות משיעור ההצבעה הערבי הנמוך בבחירות ב1 בנובמבר. לפיד שוחח עם עלי סלאם ראש העיר ו20 נשיאי מועצות על חשיבותן של הבחירות בשבוע הבא בחברה הערבית. האחריות לגורל החברה הערבית מתבטאת בסופו של דבר בהיותם חלק מהדמוקרטיה. כך אמר לפיד, אם אזרחים לא הולכים להצביע הם צריכים להבין שמה שהם קיבלו בשנה שעברה יילקח מהם. הם מצביעים על חייהם, הם מצביעים על שותפות, כך הדגיש. בבחירות בשבוע הבא ילכו אזרחי ישראל לקלפי בפעם החמישית בתוך 3.5 שנים.
מנהיג האופוזיציה הישראלית בנימין נתניהו אמר כי הוא מקווה שנשיא רוסיה ולדימיר פוטין ישנה את דעתו לגבי שאיפות ההתפשטות שלו, וחשף כי ישקול לספק נשק לאוקראינה אם יחזור לשלטון לאחר הבחירות בישראל ב1 בנובמבר. ההערות נראו כחריגה מהעמדה הרווחת של ראש ממשלה לשעבר, לפי ישראל צריכה להישאר ניטרלית לגבי פלישת רוסיה לאוקראינה, לאור רצונה של ישראל לשמור על מרחב פעולה לתקוף מטרות איראניות בסוריה ששמיהם נשלטים על ידי מוסקבה. ביולי אף נזף נתניהו בממשלה הנוכחית על יצירת משבר מסוכן מול רוסיה, לאחר שהוא עצמו פעל במשך שנים לביסוס מערכת יחסים שקולה, מאוזנת ואחראית עם הקרמלין. ביום ה-245 של המלחמה הרוסית-אוקראינית, אחד הנושאים המרכזיים היה תרגילי צבא רוסיים. נשיא רוסיה ולדימיר פוטין צפה בתרגילים של הכוחות הגרעיניים האסטרטגיים, שבמהלכם הם תרגלו לשיגורים מרובים של טילים בליסטיים וכלי טיס רובוטים מתמרנים. שר ההגנה סרגי שויגו דיווח לפולין כי התמרונים דימו תקיפה גרעינית בקנה מידה גדול בתגובה לתקיפה גרעינית נגד רוסיה. לפי הודעת הקרמלין, כל המשימות בתרגיל הושלמו וכל הטילים הגיעו ליעדים המיועדים להם. שר הגנה של אוקראינה, אולגסי רזינקוב, אמר ביום רביעי שהוא לא מאמין שוולדימיר פוטין ישתמש בנשק גרעיני. למרות האזהרות החוזרות ונשנות של פוטין כי לרוסיה יש את הזכות להגן על עצמה עם כל נשק בארסנל שלה, הכולל את מאגר הגרעין הגדול בעולם. הממשלה הפדרלית הגרמנית לא תסווג עוד קנאביס כסם לא חוקי ותכפוף את שוק החומר הפסיכואקטיבי לרגולציה קפדנית, כך נמסר בברלין ביום רביעי. שר הבריאות קרל לאוטרבך אמר בתדרוך שלו על עקרונות היסוד של הצעת הרגולציה כי הגישה מבוססת על ההתייחסות לקנאביס כסם לא חוקי, כלומר איסור על גידול, מכירה וצריכה של החומר היא כישלון. מכיוון שהצריכה הולכת וגוברת, השוק השחור מתרחב ותכולת החומרים הפעילים של התרופה עולה. לכן דרושים פתרונות חדשים, כך הסביר השר והדגיש שלא ניתן ללכת לפי המודל ההולנדי, משום שהוא משלב את כל החסרונות של הרגולציה הליברלית. חשוב לגייס כסף כדי לפתור את הבעיות שנגרמו על ידי משבר האקלים והמים. על פי חישובים כלכליים, על ידי השקעת דולר אחד, נוכל לחסוך $6 של נזק מאוחר יותר, כך אמר יאנוש אדר בפגישת ההכנה של האו"ם לוועידת המים בשנה הבאה בניו יורק. הנשיא לשעבר של הקרן להגנת האקלים, כוכב הלכת הגדול, המכהן בתפקיד יושב ראש חבר הנאמנים, נאם במטה הארגון העולמי. הוא ציין משבר האקלים והמים כבר כאן, ולמרות שניסינו לא הצלחנו למנוע אותו, יש צורך להסתגל, לשם כך אנו זקוקים לנתונים גלובליים, אזוריים ומקומיים, החל מהשינוי בכמות המשקעים, דרך הערכת מצב המים ועד לרישום הפסדי הרשת, כדי שנוכל לראות כמה גדולה הבעיה, מה צריך לעשות וכמה משאבים דרושים. בריטניה נאלצת להתמודד עם משבר כלכלי עמוק, כך הצהיר רישי סונאק בהצהרתו הרשמית הראשונה כראש ממשלה. ראש ממשלת בריטניה החדש שמונה ביום שלישי על ידי המלך צ'ארלס השלישי, לאחר פגישה בארמון בקינגהאם, אמר מחוץ למשרדו ברחוב דאונינג שגם קודמתו ליז טרוס עשתה טעויות. לטענת סונאק הבעיה לא הייתה שטרוס רצתה לעורר את צמיחת הכלכלה הבריטית, שכן זו הייתה מטרה נעלה, אלא תוך כדי כך נעשו טעויות מסוימות. אלה לא נגרמו בחוסר רצון, אכן הן היו מוטעות. אמר ראש ממשלת בריטניה. ליז טרוס התפטרה ביום חמישי האחרון לאחר שתוכנית הפחתת המס שלה גרמה למהפך עצום בשוק. הנציג המיוחד של האו"ם למיינמר הזהיר במטה הארגון העולמי בניו יורק מהחמרת המשבר ההומניטרי במדינה. נולין הייזר הדגישה כי במדינה המונה 55 מיליון תושבים בדרום מזרח אסיה, ליותר מ-13.2 מיליון אנשים אין מה לאכול, 1.3 מיליון נאלצו לעזוב את ביתיהם, והחונטה שעלתה לשלטון בהפיכה לפני שנתיים לא הפסיקה את האמצעים האכזריים נגד האוכלוסייה. ולעומת דיווחה הייזר על ביקורה במיינמר באוגוסט, במהלכו נפגשה עם מנהיג החונטה הגנרל מין און הלינג. במהלך הפגישה אמרה לו שהאו"ם מצפה שמיינמר תחזור לשלטון אזרחי. אנשים רוצים שינוי, הם לא מקבלים את הנהלת הצבא, כך הכריזה הנציגה המיוחדת. ועכשיו נעבור לתחזית מזג האוויר. במהלך סוף השבוע צפוי מזג אוויר מתון יותר מהממוצע העונתי. ביום ראשון בבוקר יהיה בעיר, אך מאוחר יותר צפוי מזג אוויר סגרי. טמפרטורות חזויות להיות בין 7 ל-12 מעלות בבוקר ובין 15 ל-21 מעלות אחר הצהריים. לחדשות נוספות, אנא בקרו באתרי האינטרנט שלנו, etitv.com או broyerpress.com. עד כאן החדשות, תודה שהייתם איתנו ושיהיה המשך ערב נעים ושבת שלום.